จงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้นกินอาหารของความว่างอย่างพระกินตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวทีในวันแรกนี่เราควรจะพูดกันถึงโดยหัวข้อว่าธรรมะทำไมกันแต่การที่จะรู้ว่าทำไมกันนั่นมันก็ต้องรู้ว่าธรรมะนั่นคืออะไรบ้างตามสมควรแล้วจึงจะพูดให้เห็นว่าทำไมจึงต้องมีการศึกษาและปฏิบัติธรรมะ On this first day, we need to ask the question, why Dhamma? Why Dhamma? But before we can answer this, we need to know what Dhamma is. Then we can move on to considering why we need to study and practice Dhamma. อยากจะสรุปสั้นๆให้ท่านเข้าใจได้ง่ายว่าธรรมะคือความลับของธรรมชาติที่เราจำเป็นจะต้องรู้เพื่อการพัฒนาชีวิตให้ได้รับผลดีที่สุดI'd like to give you a quick summary of the meaning of Dhamma. Dhamma or Dhamma is the secret of nature which we need to know in order to develop life to the highest possible results, for the highest possible benefits. การพัฒนาชีวิตถึงระดับสูงสุดนั่นเราหมายความว่าทำให้มันหมดปัญหาทุกชนิดหรือหมดความทุกข์ทุกชนิดทุกความหมายของคำว่าปัญหาและความทุกข์ When we talk about developing life to the highest level, we're talking about developing life so that it is free of all problems and all dukkha, so that life is completely free of everything that is appropriate to the meaning of the word problem, and everything that is appropriate to the meaning of the word dukkha. This is what we mean by developing life. เราควรจะพูดกันถึงคำว่าความลับสักหน่อยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างจำเป็นถ้าเราไม่รู้ความลับของสิ่งนั้นเราก็ปฏิบัติสิ่งนั้นให้ลุล่วงไปไม่ได้เช่นความก้าวหน้าเรื่องปรมาณูเรื่องอวกาศเรื่องอะไรต่างๆนั้นสำเร็จได้เพราะเรารู้ความลับของมันนี่ก็เช่นเดียวกันถ้าเรารู้ความลับของชีวิตเราก็จะสามารถพัฒนาชีวิตได้ถึงที่สุดที่มันควรจะพัฒนา We need to speak about secrets a little bit, or about the secret. When we understand the secret of something, then we are able to practice it
or carry out that thing successfully for the highest results and the most benefit. For example, the explorations of outer space, or the things that have been done with atoms, atomic power, and nuclear things. These have only been successful through the knowing of the secrets of these things, the secrets of space and the secrets of the atom. And so this has allowed developments in these areas. The same thing is true with life. In order to develop life, we must know the secret of life. ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้ความลับของมันมันก็คือชีวิตนั่นเอง ในชีวิตในที่นี้ในเรื่องธรรมะนี่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติคำว่าธรรมชาติในภาษาบาลีนั้นอาจจะไม่ตรงกับในภาษาอังกฤษนักแต่ก็พอจะเข้าใจกันได้เขาถือว่าไอ้ธรรมชาตินี่คือสิ่งที่มันเป็นไปได้ในตัวมันเองมันมีกฎของมันเองนี่เราเรียกว่าธรรมชาติเราจะต้องรู้ความลับของธรรมชาติที่เกี่ยวกับชีวิตเสียก่อน So we're going to talk about the secret and the specific secret of the secret of life. This is what we need to look into. The secret of life is Dhamma or Dhamma. And we can say that the secret of life is in Thai, Thamachat. Thamachat is usually explained or translated as nature. But the meaning that many Westerners give to the word nature is quite different than the word Thamachat. Thamachat means something which exists within itself, by itself, and of itself. So when we say nature, this is the kind of meaning we're giving to it. So the secret of life is Dhamma, is nature, that which exists in and by itself. เมื่อเราพูดถึงธรรมชาติก็หมายถึงชีวิตซึ่งมีความหมายถึง4ความหมายคือตัวธรรมชาติแล้วก็ตัวกฎของธรรมชาติตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติแล้วผลที่เกิดจากหน้าที่นั่นเป็น4ความหมายด้วยกันอย่างนี้ When we speak about the secret of life and we're speaking about Dhamma, we can talk about the 4 meanings of Dhamma. The first meaning is nature itself. The second meaning is the law of nature. The third meaning is the duty that must be performed according to that law of nature. And the fourth meaning is the fruit or benefits that arise out of performing that duty according to the law of nature. These are the 4 meanings of Dhamma. ทีนี้จะต้องขอร้องให้ท่านทั้งหลายมองดูที่ตัวเองตัวชีวิตตัวเราเองเนี่ยร่างกายและจิตใจเรียกว่าตัวเราสมมติเรียกว่าตัวเราในตัวเรานี้มันมีธรรมชาติที่ประกอบกันเป็นร่างกายเป็นต้นแล้วก็มีกฎของธรรมชาติที่ควบคุมธรรมชาติเหล่านั้นอยู่ซึ่งต้องเป็นไปตามกฎแล้วเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องทุกอย่างเกี่ยวกับกฎหรือตามกฎนั้นๆแล้วเราก็ได้รับผลอยู่
คือเป็นความสะดวกสบายหรือถ้าปฏิบัติผิดก็ได้รับผลเป็นความทุกข์ในเช่นนี้ขอให้มองให้เห็นอย่างชัดเจนว่าในตัวเราคนหนึ่งนี่มีธรรมะหรือธรรมชาติอยู่ทั้งสี่ความหมาย So I need to ask you to take a look at yourselves, or more specifically at these bodies and minds that we imagine to be ourselves. So take a look at this body and this mind. If you look, then you will see nature. You will see that the body and everything else is nature. And then you will see the law of nature. And in this body and everything, we can see the duty that must be performed in line with that law of nature. And then fourthly, we will see the results of performing that duty. If the duty is performed correctly, the result will be well-being, tranquility, and coolness. But if the duty is performed incorrectly, then the result will be dukkha, unsatisfactoriness, discomfort, anguish, pain, frustration. So this, we can see that if we look at the body, mind, and everything here, we will have all four meanings of the word Dhamma or nature. เมื่อมองเห็นทั้งสี่ความหมายนั่นแล้วก็คือเห็นธรรมะครบถ้วนทั้งสี่ความหมายก็เห็นว่าชีวิตประกอบอยู่ด้วยธรรมชาติทั้งสี่ความหมายอย่างนี้แต่ว่าเราไม่รู้ความลับของสิ่งเหล่านี้อย่างถูกต้องและครบถ้วนเราจึงไม่สามารถปฏิบัติชนิดที่ได้รับประโยชน์เต็มที่จากชีวิตจึงขอร้องให้ศึกษาคำว่าธรรมะคือความลับของชีวิตกันให้เพียงพอเสียก่อน So when we really look at the body and everything, we will completely see all four meanings of the word Dhamma or the word nature. All these four meanings are right here. And when we see these four meanings, then we will understand the importance of the meaning of the secret of life. In seeing these four meanings, in seeing nature, then we will begin to see that we don't completely understand it all yet, that we haven't truly penetrated to the secret of what we call life. We haven't really grasped this secret of Dhamma. And so to fully understand these four meanings, we have to really see the secret of life. And so let's take some time to study this matter until we understand it sufficiently to go on. ทีนี้ก็จะมองดูที่คำว่าพัฒนาชีวิตการพัฒนาชีวิตเราไม่รู้ความลับเรื่องนี้แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะพัฒนาอย่างไรและพัฒนาไปถึงไหนส่วนมากจะไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะพัฒนาไปได้จนถึงไหนจนถึงระดับไหนสูงสุดเท่าไรไม่รู้มันก็เลยไม่มีความมุ่งหมายในการที่จะพัฒนาชีวิตนั้นคอยรู้ว่าชีวิตนี้มันจะพัฒนาได้ไปถึงไหนสูงสุดที่ไหนขอให้สนใจข้อนี้ด้วย Let's also consider the word development.
when we talk about developing life, we usually don't have a very clear understanding of what this means. And we have almost no understanding of how far life can truly be developed. We don't realize the highest benefits that are available to mankind. And so we don't take much interest in the secret of life, which enables us to reach those high levels. And so in talking about developing life, we need to realize and understand how far life can truly be developed. And so this is another point which we must consider and understand. ในชั้นนี้ เราจะถือเอาแต่เพียงว่าพัฒนาชีวิตนั่นคือทำให้ชีวิตเจริญถึงระดับสูงสุดคืออยู่เหนือปัญหาและความทุกข์ทุกระดับและทุกความหมายอยู่เหนือความทุกข์และปัญหาทุกระดับและทุกความหมาย So when we talk about developing life, we mean developing life to the highest possible level, the highest, most supreme level that is possible for humanity. This high level can be described as to develop the mind or to develop life so that it is above all problems whatsoever. To develop life so that it is completely above and free of all levels and meanings of the word problem and all levels and meanings of the word dukkha. For those of you who haven't heard this word before, dukkha is a word that can be translated as unsatisfactoriness or suffering, conflict, agitation. It's all the things that disturb life. Dukkha is what we're running from all the time. It's what's interfering with a life of calm and ease. When life is developed above all dukkha, then life has reached its highest possible level. เดี๋ยวนี้บางคนอาจจะไม่รู้จักแม้แต่ปัญหาของตัวหรือความทุกข์ของตัวหรือไม่รู้จักความทุกข์นั่นเองเนี่ยขอให้คิดดูดีๆว่าเรากำลังเป็นอย่างนั้นหรือไม่ที่เราอาจจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เป็นปัญหาหรือความทุกข์นั่นเราเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีปัญหาอะไรไปเสียก็ได้ถ้าอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันจะปฏิบัติธรรมะเพื่ออะไรกันขอให้ดูให้เห็นชัดเจนในสิ่งที่เรียกว่าปัญหาและความทุกข์นั่นเสียก่อน Now some of you have probably never really seen some of the problems that are afflicting your life. Many people have never really looked closely enough at themselves, and so they just think that all these little difficulties and problems are the normal, ordinary way things are. And so they look at themselves and they say, oh, I don't have any problems, everything's okay. Because we've learned to accept all these things as normal and ordinary. So we need to take a very serious and close look in our own lives and see if there really is anything that we could call a problem. Is there any dukkha? Is there anything unsatisfying or disturbing about our lives? This is something to look at within yourself. And this is very necessary to do when we come to a place like Suan Mok. Because if you haven't looked inside and
you aren't aware of any problems or any dukkha, then there's no value in studying the Dhamma. The Dhamma can have nothing to offer you unless you realize that you have some problems. So don't forget to take a good look inside and see what's there. สำหรับคำว่าพัฒนาชีวิตนี้เราจะกำหนดกันสักสี่หัวข้อคือว่าเรามีการกระทำชนิดที่ป้องกันสิ่งที่เป็นอันตรายแก่ชีวิตไม่ให้เกิดขึ้นและเราก็สามารถขจัดไอ้อันตรายที่มีอยู่แก่ชีวิตนั่นให้ออกไปแล้วเราสร้างความเจริญความก้าวหน้าที่น่าพอใจให้เกิดขึ้นแล้วก็เรารักษาไอ้ความก้าวหน้านี้เอาไว้ได้และทำให้เจริญยิ่งขึ้นไปเป็นสี่ความหมายด้วยกันดังนี้คือป้องกันอันตรายขจัดอันตรายสร้างสิ่งที่น่าปรารถนาแล้วก็รักษาและเพิ่มพูนในสิ่งที่น่าปรารถนาในความหมายสี่อย่างนี้ก็เรียกว่าพัฒนาชีวิตได้ So when we talk about developing life, we can explain this in four areas or under four topics. We can say that there are four aspects of developing life. The first aspect is to prevent dangerous things from arising, to prevent dangerous things from doing anything nasty to life. The second meaning is to clear away, to get rid of and destroy any of the dangerous things that have arisen in life. The third meaning is to give rise to produce and to have progress in things which are useful and beneficial for life. And then the fourth is to maintain and protect and preserve things that have already occurred and that are useful and beneficial. So these are the four aspects of developing life. Getting rid of or preventing the arising of dangerous things, getting rid of dangerous things which have already happened, causing useful things to arise, and maintaining the useful and beneficial things that have already arisen. การพัฒนาชีวิตเป็นหน้าที่ของเราโดยตรงเห็นชัดแจ้งแล้วว่าเป็นหน้าที่เราก็จำเป็นที่จะต้องทำให้เป็นการพัฒนาขึ้นมาได้จริงๆท่านนี้คือการThe development of life is our duty. This is the direct meaning and importance of the word duty, to develop life. This is the duty of all human beings. ที่นี่ในการพัฒนาชีวิตนั้นเราต้องการหรือต้องมีธรรมะสี่อย่างคือสติคือสัมปชัญญะคือปัญญาคือสมาธิเราต้องมีสี่อย่างนี้เป็นเครื่องมือเราจึงจะสามารถพัฒนาชีวิตได้
in order to develop life, we must have in our possession 4 very important tools. We can call these 4 Dhamma tools or 4 Dhammas which we need to develop life. These 4 tools of Dhamma are sati, mindfulness, sampajanya, wisdom in action or applied wisdom, panya, wisdom, knowledge, and samadhi, concentration. These are the 4 tools which are needed to develop life. การฝึกวิปัสสนาหรือพัฒนาจิตนั่นก็เพื่อทำให้เกิดธรรมะ4อย่างนี้ขึ้นมาอย่างเพียงพอสำหรับจะพัฒนาชีวิตจึงต้องสนใจที่จะศึกษาการพัฒนาจิตให้มีธรรมะที่จำเป็น4อย่างดังที่กล่าวแล้ว So the practice of vipassana meditation, insight meditation, is a way to develop the mind, to train the mind so that these 4 Dhamma tools are developed and increased. So this is why we need to be interested in meditation, in vipassana practice, in order to have these tools that are necessary for the development of life. ในการพัฒนาจิต ปฏิบัติวิปัสสนานั้นมีมากอย่างมีหลายระบบหลายแบบแต่แบบที่เห็นว่าดีที่สุดเท่าที่พบแล้วนะก็คือแบบที่เรียกว่าอานาปานสติภาวนาอานาปานสติภาวนาซึ่งเราจะได้ศึกษากันโดยละเอียดต่อไป As far as this thing called mental development or vipassana meditation, there are many, many different kinds of this available, many different techniques for developing the mind. But of all the techniques which we have come across, of all the different practices that we have seen of and heard of, the one that is most useful and most powerful is called anapanasati bhavana, or mindfulness of breathing meditation, the practice of mental development based in mindfulness of breathing. And so this is the practice that we will be talking about in detail from here on, in detail from here on. คำว่าอานาปานสติภาวนาในความหมายที่ถูกต้องและสมบูรณ์นั้นคือการนำเอาความจริงความถูกต้องความจริงของธรรมชาติข้อใดข้อหนึ่งมากระทำไว้ในใจให้ควรศึกษาพิจารณาเห็นอยู่ในใจทุกครั้งที่หายใจเข้าและหายใจออก The correct meaning of anapanasati bhavana is that we study reality or we study nature, and we do this by taking one aspect or object of nature, of reality, and we study that object every time we breathe in and every time we breathe out.
So this is the meaning of mindfulness of breathing meditation. To take some object of nature and study it while we are breathing in and breathing out, and while being mindful of breathing in and breathing out. This is the correct meaning of mindfulness of breathing. เป็นความจำเป็น หรือจะว่ามีประโยชน์มากในการที่ถ้าเราจะรู้ความจริงของอะไรเราจะต้องเอาความจริงของเรื่องนั้นมากำหนดมาพิจารณามาแยกแยะมาศึกษาอยู่อย่างจริงจังทุกครั้งที่มีการหายใจออกหายใจเข้าเนี่ยขอย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าต้องเอาสิ่งนั้นมากระทำไว้ในใจอยู่ตลอดเวลาก็หมายความว่าทุกครั้งที่มีการหายใจออกหรือหายใจเข้าหายใจออกก็รู้เรื่องนั้นหายใจเข้าก็รู้เรื่องนั้นหายใจออกก็รู้เรื่องนั้นหายใจเข้าก็รู้เรื่องนั้นนี่เป็นความจำเป็นและเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากเพื่อจะให้เกิดความรู้ที่เราต้องการจะรู้อย่างเพียงพอและเกิดการเปลี่ยนแปลงในจิตใจหรือในภายในของชีวิต This is a very powerful secret of nature which you ought to understand. So we're going to repeat it some more. This powerful secret of nature is that if you want to know the reality of anything whatsoever, the way to do it is to study that thing, to study the reality of that thing within the mind. To whatever it is you want to understand and know, you take the reality of that thing within the mind and study it there every time while breathing in and breathing out. While there is the awareness, the knowing of breathing in and breathing out, that the reality of that thing, that truth within the mind is studied, analyzed, scrutinized, observed, until it is the reality of it is seen while breathing in and breathing out. This is a most profound secret of nature which enables us to develop the mind and realize the truths of nature that we need to know. ที่จริงคำว่าอานาปานสตินี่มีความหมายกว้างถ้าเราระลึกด้วยสติถึงอะไรอยู่ทุกหายใจเข้าออกแล้วก็เรียกว่าอานาปานสติได้ทั้งนั้นสมมติว่าท่านคิดถึงบ้านของท่านที่เมืองนอกหรือว่าคิดถึงบุตรภรรยาครอบครัวของท่านที่เมืองนอกอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้าแล้วก็เรียกว่าอานาปานสติได้เหมือนกันแต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่เราต้องการในที่นี้ที่เราต้องการในที่นี้ก็คิดถึงธรรมะคือความจริงของธรรมชาติชนิดที่จะดับทุกข์ได้นะเอามาทำไว้ในใจให้มากพอให้ครบถ้วนพอที่จะขจัดปัญหาหรือความทุกข์ได้ที่เรียกว่ามีธรรมะสี่อย่างที่กล่าวแล้วอย่างเพียงพอนั่นเอง Actually, the meaning of anapanasati can be quite broad and general. In its most general sense, anapanasati means to think about or to reflect upon anything while breathing in and breathing out. This means that you could be thinking about your home in some foreign country while breathing in and breathing out. That would be a form of anapanasati, mindfulness of breathing. Or you could think of your mother
or your wife or husband or your children or your family while you are breathing in and breathing out. This is the broadest meaning of mindfulness of breathing. But that's not what we're interested in doing here. Instead of just taking anything as the object of the mind, we take Dhamma, truth, reality, nature, as the object of the mind. And we take specifically aspects of nature, specific truths, which when developed and used will free the mind of suffering, of dukkha. So in the anapanasati we practice here, we take certain specific dhammas and study them while breathing in and breathing out. And in so doing, we develop the 4 Dhamma tools of mindfulness, wisdom and action, wisdom and concentration, which we mentioned earlier. So this is the kind of anapanasati that is most useful. ทีนี้ก็มีคำถามว่าอะไรเล่า ที่เหมาะสมที่ถูกต้องที่จำเป็นที่ควรจะเอามาทำไว้ในใจทุกครั้งที่หายใจเข้าและหายใจออกนี่คำตอบก็คือว่าเรื่องความลับ ของร่างกายของกายเป็นความลับของสิ่งที่เรียกว่าเวทนาความลับของสิ่งที่เรียกว่าจิตและความลับของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนั่นเองสี่อย่างด้วยกันดังนี้ So now we have to ask, if you're not already asking, so what are these dhammas, these truths of life that must be studied? What are these truths that must be studied within the mind, that must be brought into the mind and studied there? What are these dhammas that we need to know? The answer to these are the secrets of the body, or the secret of the body that is we need to know in order to extinguish dukkha. The secret of the things we call the feelings, the vedana. The vedana are, what we mean here is that whenever there is sensory experience, such as seeing or hearing, there is a reaction of the mind that is either pleasant satisfaction with the sense experience or unpleasant dissatisfaction or a neutral kind of uncertainty. These are the feelings. And the secret of these feelings is the second secret we need to know. The third secret is the secrets of the mind. And then the fourth secret are the secrets of ultimate reality, of the profound truth of the way things are. So this is what we need to bring into the mind. These are what must take place in the mind and be studied within the mind. ขอให้จำสิ่งทั้งสี่นี้ไว้โดยคำบาลีสั้นๆว่ากายเวทนาจิตธรรมะในฐานะเป็นหัวข้อสำคัญเราจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ดีกว่าที่จะมีอะไรมาสำหรับฝึกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราและสิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวให้เกิดปัญหาขึ้นในชีวิตของเราเพราะเราไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้
จึงจำเป็นอย่างยิ่งขอเน้นว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้จักเข้าใจเห็นแจ่มแจ้งในสิ่งทั้งสี่นี้คือกายคือเวทนาคือจิตคือธรรมThese things are so important to know that I'd like you to memorize these four basic things that we need to study. And I'd like you to do so with the Pali word. Then you will have the most clear understanding later, and this will be of great reference to you in your meditation practice. So the first thing is Kaya or body. Kaya, Vedana or Vedana. Then Citta, the mind, and Dhamma. So Kaya, Vedana, Citta, Dhamma. Please remember these four things. These are the four important things that we need to study within the mind. These have to arise. We have to learn how to develop these within the mind and study them there. This is because these four things are already taking place in life. These are the four fundamental aspects of life. But they are also the source of many of our problems. Because we don't understand these four things, all sorts of problems are happening in our life. Because we can't control these four things, because we can't keep them within balanced limits, they are a source of dukkha. So thus it is very, very important to study these four things. Kaya, the body, or bodies. Vedana, feeling or feelings. Citta, mind. And Dhamma, truth, reality, nature, whatever. ทีนี้ก็มาพิจารณากันดูทีละอย่างละอย่างสำหรับคำว่ากายะคำนี้ถ้าเป็นภาษาบาลีมันแปลว่าเป็นหมู่เท่านั้นเองหมู่ของอะไรก็ได้เรียกว่ากายะทั้งนั้นแต่ในที่นี้เราหมายถึงหมู่แห่งสิ่งต่างๆที่ประกอบกันขึ้นเป็นร่างกายที่ประกอบอยู่ด้วยสิ่งหลายอย่างคือเป็นหมู่ตรงกับคำว่ากายะแปลว่าหมู่ท่านจึงดูเอาเองว่ากายะนี่ประกอบด้วยอะไรบ้างจะเป็นอวัยวะอย่างไรเท่าไรจะเป็นธาตุอะไรเท่าไรส่วนประกอบอะไรบ้างแล้วก็ยังมีแบ่งออกไปเป็นส่วนที่มันหล่อเลี้ยงร่างกายคือลมหายใจก็เรียกว่ากายะเหมือนกันในฐานะเป็นหมู่ของไอ้ธาตุอันหนึ่งด้วยเรามาเรียนเรื่องร่างกายนี้ตั้งอยู่ได้อย่างไรแล้วมีความเกี่ยวข้องกับลมหายใจอย่างไรเราไม่สามารถบังคับลงไปที่ร่างกายเซตโดยตรงแต่เราก็สามารถ บังคับไปทางร่างกายคือลมหายใจเราจึงมี set body มี breath body ว่ามันเนื่องกันอย่างไรถ้ากระทำแก่กายอันหนึ่งแล้วมันไปมีผลแก่กายอันหนึ่งด้วยดังนั้นเราจึงเอาลมหายใจเนี่ยมาเป็นวัตถุแห่งการฝึกบังคับลมหายใจได้เท่าไรก็เท่ากับบังคับร่างกายนี้ได้เท่านั้นข้อนี้จะปรากฏแจ่มแจ้งแก่ท่านเองเมื่อท่านได้ฝึกถึงอานาปานสติข้อนี้ต่อไปข้างหน้า So let's look at each of these four in detail. The first one, Kaya. This word Kaya literally means group. And it can apply to all sorts of groups of things. But in this case, we're speaking specifically
of the group of things that are compounded together into what in English we call the body. And in fact, the English word body also has this meaning of group. So when we say Kaya, we're talking about a group of different things, of different organs, of different elements, which are compounded together into this body. So this is the meaning of Kaya. We need to study this Kaya and see how it exists and what it is like. And most of all, we need to study the one very important subcomponent or component of this body, which we can call the breath body. In this overall body, or this body group, the flesh group, there is one subgroup which we can call the breath, or the breath body. And so we need to study this breath body especially. And we need to study how the breath exists, how it acts, how it changes, and also what influence it has on the rest of the body. This breath body is very, very important, because we can see that it is the thing which sustains life for the rest of the body. If this flesh body were to lose the breath body, that it would no longer be able to maintain itself. So we can see the breathing as that which sustains the rest of the body. This points out a very, very important relationship that we need to study. Now, this overall body, this flesh body, is something that we cannot directly control. That is not within our abilities. However, there is a way to indirectly control it, to master it, or to gain mastery over it. And this is by using the breath body. By using the breath body properly, we can control the overall flesh body. So this is something that we need to study and learn about. And this is what we're talking about when we talk about the secrets of Kaya, or the body. ดังนั้น การปฏิบัติขั้นแรกที่เกี่ยวกับกายนี่เราจึงศึกษาเรื่องลมหายใจกันอย่างพิเศษอย่างแจ่มแจ้งกำหนดลมหายใจทุกชนิดจนรู้จักว่ามันเป็นอย่างไรลมหายใจมียาวบ้างมีสั้นบ้างมีหยาบบ้างมีละเอียดบ้างมีเป็นอย่างๆเราจะต้องศึกษาจนรู้จักมันดีทุกชนิดว่าแต่ละชนิดนั้นมันมีธรรมชาติอย่างไรมีลักษณะอย่างไรมีอาการอย่างไรมีอิทธิพลอย่างไรแก่ร่างกายลมหายใจชนิดไหนมีอิทธิพลแก่ร่างกายอย่างไรจนเรารู้สึกเห็นได้ชัดว่ามันเป็นสิ่งที่เนื่องกันแล้วไอ้ลมหายใจนั่นแหละเป็นผู้คอยปรุงแต่งเป็นคอนดิชันเนอร์ของร่างกายแปลว่าขั้นที่หนึ่งเราศึกษามากเป็นพิเศษเรื่องลมหายใจรู้ลักษณะของมันทุกอย่างแล้วยังรู้จักว่ามันเนื่องกันกับร่างกายเนื้อเนี่ยอย่างไรอีกด้วยเพื่อว่าเราจะสามารถบังคับกายเนื้อทางการบังคับลมหายใจ So in the first steps of the practice of mindfulness of breathing, we work with the Kaya. Specifically, we work with the breath body.
So what we do is we study the breathing. We study all kinds of breath. Every kind of breath that occurs, we note it and study it. Short breaths, long breaths, calm breaths, violent breaths, fast breaths, slow breaths, gentle. All these kinds of different breaths which arise, these need to be studied. We keep on studying them in order to understand the characteristics of the breath and the conditions of the breath. And we just keep on studying the breath constantly. Each kind of breath that arises, note it, clearly see it in order to learn about it. And after doing this for a long, long time and becoming clear about the nature and characteristics of the breath, then we can begin to study the influence of the breath body. The breath has a great influence on the rest of the flesh body, on the rest of this physical body. And this influence needs to be seen very, very clearly. So after studying and observing all the many kinds of breath, then we must observe and note this influence of the breath upon the rest of the physical body. And we do this until we see absolutely clearly that the breath in the rest of the body are completely, very closely interrelated, to the point where we see that the breath body conditions the flesh body, that this breathing conditions the physical body. When we see that the breath is the conditioner of the physical body, then we will begin to understand the secrets of the body. ถ้าสรุปความดูเราก็จะเห็นว่าเราเดี๋ยวนี้รู้เรื่องความลับ ของกายะของกายของบอดี้แล้วก็รู้ว่าไอ้กายเนื้อ flesh body เนี่ยก็มีไอ้กายลมหายใจ flesh body นี่เป็นเครื่องปรุงแต่งเป็น conditioner แล้วก็ยังรู้ว่าเราสามารถจะทำให้กายเนื้อเนี่ยระงับลงไปโดยการกระทำให้ลมหายใจกายลมหายใจนี่ระงับหมายความว่าถ้าลมหายใจระงับกายเนื้อนี่ก็จะระงับด้วยดังนั้นเราจึงสามารถบังคับกายเนื้อนี่ทางกายลมหายใจถ้าเราอยากจะบังคับกายเนื้อโดยตรงเราจะบังคับโดยอ้อมโดยผ่านทางลมหายใจแล้วเราก็รู้ได้ว่าโอ้มันทำให้สงบให้ระงับได้และในการสงบระงับนั้นมันมีความสุขด้วยและยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีก So we can summarize these first steps of the practice by saying that in studying the Gaya, the body, and especially that component of the body which we call the breath, that we will see that this breath has a very important and strategic influence upon the flesh body. And we see that the breath body, the breathing, conditions or is the conditioner of the flesh body. This is a very important secret. And this secret can be used to unlock other secrets about the body, such as the fact that we can use the breath to gain mastery over the body. It is not possible, for instance, to calm the flesh body directly. I don't think anybody can sit there and just make the body absolutely calm directly. But by using the breathing, by calming the breathing, by making the breathing more and more gentle and peaceful,
then the flesh body will become calm and peaceful. So this deeper secret is that by calming the breathing, the flesh body becomes calm. When the flesh body calms, there arises joy and happiness, some very, very nice vedana or feelings. And many other useful things also will happen. เดี๋ยวนี้เรารู้ความลับของกายแล้วหมวดที่หนึ่งต่อไปนี้เราไปรู้ความลับของไอ้หมวดที่สองคือเวทนาเวทนาเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลสูงสุดต่อมนุษย์หรือต่อสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายอาตมาจะพูดชนิดที่ท่านทั้งหลายจะประหลาดใจว่าไอ้โลกทั้งโลกสัตว์โลกมนุษย์สัตว์มีชีวิตทั้งโลกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเวทนามันอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งที่เรียกว่าเวทนามันก็ฟังดูก็น่าหัวหรือไม่น่าเชื่อแต่ขอให้คิดดูดีๆว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าเวทนานั่นแหละคือสิ่งที่บังคับคนทุกคนให้ทำอะไรตามที่เขาต้องการเมื่อเขามีสุขเวทนาเขาก็คิดไปอย่างหนึ่งทำไปอย่างหนึ่งเพื่อได้สุขเวทนาเมื่อได้ทุกขเวทนาเขาก็คิดเขาก็ทำไปอย่างหนึ่งเพื่อต่อสู้เพื่อเป็นปัญหาที่จะต้องเกิดความทุกข์ขอให้มองในข้อนี้ให้เห็นให้ชัดเลยว่าไอ้โลกทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ภายใต้การบงการของสิ่งที่เรียกว่าเวทนาแต่มันอาจจะมีขั้นตอนอย่างอื่นเช่นว่ามีตัณหาไปตามเวทนาแล้วก็บังคับไปก็ได้แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันมีอิทธิพลมากเหนือจิตใจของเราทุกคนน่ะคือสิ่งที่เรียกว่าเวทนาจึงต้องรู้จักความลับของมันให้ดี Okay, let's imagine that we fully understand the secret of the body. After that, we need to understand the secret of what we call vedana. The vedana or vedana, these feelings, are the things which have the highest and most powerful influence on human life. These feelings have very powerful control over what we do. This is not only true of human beings, it is true for all living creatures, for all living things, that the vedana influence life in a very powerful way. So we can say that the entire world is controlled by the vedana. And so we need to really look into these things. We can see that when there are happy feelings, pleasant feelings arising, that the mind is enslaved to these things and does what it can to get more of these feelings, to sustain them. And so these pleasant feelings are always pulling the mind in a certain direction and conditioning certain kinds of activity. And then the unpleasant feelings, which we don't at all like, these condition the mind in a different way. These influence life in another direction, but still leading to all kinds of habitual responses. So these vedana have very powerful control over life in what we do. And this means that to be free, we need to understand these things which dominate the world. We can say that the whole world is within the circle of these vedana. The whole world is trapped within the influence of this conditioning of the vedana.
if we study Dhamma, we also know that there are other things which influence the mind. But we can say that the Vedana have the strongest and most powerful influence. And so it is necessary for us to understand the secret of these things that we call Vedana. อยากจะพูดประโยคหนึ่งซึ่งท่านอาจจะหัวเราะก็ได้ตามใจคือจะพูดว่าถ้าเราควบคุมเวทนาได้เราก็จะควบคุมโลกได้ถ้าเราควบคุมเวทนาได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะควบคุมโลกได้ตามที่เราต้องการเดี๋ยวนี้ไม่มีใครควบคุมได้และไม่ได้คิดจะควบคุมโลกจึงเป็นไปอย่างที่ปราศจากการควบคุมที่ถูกต้องก็มีวิกฤตการณ์มากมายเห็นไหมเพราะว่าเขาควบคุมเวทนาในขั้นต้นไม่ได้เป็นมูลเหตุให้เกิดการกระทำชนิดที่เป็นวิกฤตการณ์ทั้งหลายขึ้นมาในโลกเช่นสงครามเป็นต้น I'd like to say a sentence which you may laugh at. I'm going to say it anyway, and if you want, go ahead and laugh. If we can master the Vedana, we will be able to master the world. If we can control the Vedana, we will control the world. You may not believe this, but you can see that in this world where there is nobody interested in controlling the Vedana, nobody has any interest in getting any mastery over these feelings. And so we can see that the world is out of control. Nobody controls the feelings, and so the world is completely out of control. There are all sorts of crises and problems arising constantly. All you have to do is open any newspaper and you can read about them. All the wars, the famine, the corruption, the pollution, all these things are because we are not at all interested in controlling the feelings, in getting any mastery over them. If we could completely control the feelings, then we would control the world. This is something you need to consider. ถ้าจะพูดตามที่พระพุทธเจ้าพูดก็พูดว่าเวทนาเป็นจุดศูนย์รวมแห่งต้นเหตุที่เกิดทุกอย่างในโลกเช่นให้เกิดการกระทำอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นในโลกเวทนาที่เขารู้สึกอยู่นั่นแหละเป็นเหตุบังคับให้เขาต้องการและก็กระทำไปตามที่เขาต้องการหรือแม้ที่สุดแต่ว่าถ้าเชื่อว่ามีการเกิดใหม่มีการเที่ยวไปในวัฏสงสารมันก็มีมูลเหตุอยู่ที่เวทนาเราควบคุมเวทนาได้ก็หมายความว่าเราควบคุมต้นเหตุหรือมูลเหตุหรือที่เกิดหรือบ่อเกิดของสิ่งทั้งปวงได้นี่จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้จักสิ่งนี้ให้ถูกต้องทุกแง่ทุกมุมจนควบคุมมันได้ไม่มีความลับของเวทนาที่จะหลอกลวงให้เราทำอะไรอย่างโง่เขลาอีกต่อไป We can say that the Vedana are the focal point, are the meeting place for the arising of all the causes of problems in the world. The Vedana is the place where all the causes of our problems happen. Everything, all of our problems have their causes centered around the Vedana. It's because of Vedana that there is craving, because there is hunger and ignorant desire in the world. Because of our craving, our hunger for this and that, we do all kinds of activities. So these causes of problems, this craving, our ignorant desires, and the various
activities we do that are inspired by these cravings. These all arise centered around the Vedana. If we could have control over the Vedana, if these could be kept within safe limits, kept within reasonable bounds, then the causes of problems would not be able to arise. And so life and the world would be free of these problems. So if we can understand the secret of the Vedana, then we will be able to control them. And by knowing this secret of the Vedana, of these feelings, then we will know the secret of controlling the world. Now, for those of you who believe in things like reincarnation and rebirth or transmigration of spirits or souls or whatever, if you want to bring this transmigration or whatever it is you believe in under control, the way to do that is to bring the feelings under control, because it is the feelings that lead to rebirth in this way or that way, in heaven or in hell. So you need to understand the secret of the Vedana. ในกรณีนี้เกี่ยวกับเวทนานี้เราจะต้องรู้จักตัวสิ่งที่เรียกว่าเวทนาคือสิ่งที่รู้สึกกับจิตหรือที่จิตรู้สึกนี่เรียกว่าเวทนารู้จักตัวเวทนาแล้วก็รู้จักสิ่งรู้จักเวทนานี้ว่าเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งจิตเวทนานี้ปรุงแต่งจิตให้เกิดความคิดความนึกการกระทำการพูดอะไรต่อไปนี่เวทนาปรุงแต่งจิต แล้วก็ข้อที่สามเราก็รู้ว่าจิตนี่เราควบคุมได้โดยการควบคุมที่เวทนาอย่างเดียวกันกับที่เราควบคุมกายเนื้อได้โดยควบคุมกายลมหายใจเดี๋ยวนี้เราก็ควบคุมจิตได้โดยการควบคุมเวทนาให้ปรุงแต่งจิตแต่ในทางที่ถูกต้องเพราะนั้นว่าเราต้องรู้สามอย่างคือรู้จักตัวเวทนานั่นเองและรู้จักตัวสิ่งปรุงแต่งเวทนาแล้วก็รู้จักการควบคุมสิ่งปรุงแต่งเวทนานั้นซึ่งเท่ากับเป็นการควบคุมเวทนานั่นเองสามอย่างนี้สำคัญมากที่จะต้องรู้เกี่ยวกับเวทนา To know the secret of the Vedana, we need to understand a few things about it. First, we need to study and understand the Vedana themselves. We need to see them as they arise in the mind. These feelings as they happen within the mind, that these things that the mind feels, these need to be known. This is the first. The second is that we need to see how the Vedana condition the Jita. You'll hear this word Jita quite often, so I might as well explain it a bit. In English, we have the word mind, which we generally associate with the head. And we also have the word heart, which most people put somewhere in the chest. When we use the word Jita, it would include everything that is meant by mind and also what is meant by heart. So we could say that Jita means mind and heart and consciousness. But the Jita, you can't stick it in the head and you can't stick it in the heart. You can't locate it in such a crude way. So we need to, that's a little reference for you to understand this Pali word Jita. The second thing about the feelings that need to be understood is how the feelings influence the Jita.
before we talked about how the breath influences the physical body. There's a parallel relationship between the vedana and the citta, the feelings, and the mind-heart. So the second thing to know about the vedana is how they influence the mind, or how they condition the mind. This is the second thing. And the third to know is that by controlling the vedana, the mind can be controlled. This is also parallel with what happened with the breath in the body. So there are these three things that make up the secret of the vedana. Seeing the vedana themselves, seeing their influence, their conditioning power upon the citta, and then seeing the secret that by controlling the vedana, the citta, the mind-heart can be controlled. เพื่อความเข้าใจง่ายแล้วก็เปรียบเทียบความเหมือนกันของข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองข้อที่หนึ่งกายเรารู้ว่ามีอะไรปรุงแต่งกายแล้วเราควบคุมสิ่งนั้นกายก็สงบระงับคือเรารู้เรื่องว่ามีร่างกายเนื้อเนี่ยแล้วก็มีกายลมหายใจเป็นเครื่องปรุงแต่งแล้วก็ควบคุมลมหายใจนี้แล้วก็สามารถทำกายเนื้อให้ระงับนี่เรื่องกายที่เรื่องจิต เราก็มีเวทนาเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเราก็ควบคุมเวทนาไม่ให้ปรุงแต่งจิตหรือให้ปรุงแต่งจิตแต่ในทางที่เราปรารถนาเราก็สามารถทำจิตให้สงบได้ดังนี้ข้อปฏิบัติแห่งหมวดที่แห่งขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองนั่นมีหลักเกณฑ์เหมือนกันเลยเรื่องกายกับเรื่องเวทนานี่มีหลักเกณฑ์เหมือนกันเลย The first steps of the practice, or the first step of the practice related to the body, and the second step related to the vedana follow the same principle. So it's helpful to compare the two. In the first step regarding the body, we find out what it is that conditions the body, and then we study that thing. We study that conditioner of the body until we know it in great detail, and then we study how that thing conditions the body. And then by controlling that thing which conditions the body, we can control the body. This means that we control that thing in a way that the body becomes more calm and peaceful. So in the first step, we learn how to get control over the body, how to master the body by gaining mastery over the breath, the thing that conditions the body. In the second, where we're dealing with the feelings, the vedana, we need to, at this point, start to get control over the mind, the citta. And so we see what it is that conditions the citta. And the thing that conditions the citta is the vedana. And so we study the various kinds of vedana until they are seen in great deal and fully understood. Then we see how it is that the vedana condition the mind. We study this relationship, this conditioned relationship. And then lastly, we see by mastering the vedana, by controlling them, the mind will develop in ways that we want. We can cause the mind to be in certain states by our mastery over the vedana. For instance, the vedana can be calmed in such a way that the mind will become very calm
and peaceful, very tranquil. So this is how the first step regarding the body and the second step regarding the vedana are parallel, and shows how they follow the same basic principle of development. การปฏิบัติข้อที่หนึ่งเรารู้ความลับของกายการปฏิบัติขั้นที่สองเรารู้ความลับของเวทนาที่มาถึงการปฏิบัติขั้นที่สามเราจะรู้ความลับของสิ่งที่เรียกว่าจิตตะในภาษาบาลีว่าจิตตะภาษาไทยว่าจิตเฉยๆจิตนั่นแหละเป็นตัวการเป็นผู้นำชีวิตเป็นผู้นำสิ่งที่เรียกว่าชีวิตเราจะต้องรู้จักจิตให้ถูกต้องจนสามารถควบคุมจิตได้และจะได้นำชีวิตไปให้ถูกต้องได้เราจึงจำเป็นที่จะต้องศึกษากันเป็นพิเศษเพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าจิตนั่นมันเป็นสิ่งที่ละเอียดสุขุมลึกซึ้งไม่เห็นตัวจึงต้องมีการศึกษาเป็นพิเศษเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าจิตแต่ก็เป็นสิ่งที่สามารถจะทำได้อย่ายอมแพ้อย่าเพ้อท้อถอยตั้งใจศึกษากันต่อไป In the first step we study the secret of the body. In step 2 we study the secret of the feelings, and now in step 3 we study the secret of citta. Let me point out that we don't go on to this step 3 until we have fully mastered steps 1 and 2. We don't go hopping around. But when we have mastered steps 1 and 2, then it is time to look into the secret of the citta. The citta is what leads life. The mind is the leader, and the body is just the tool which is led around by the mind. So if mind is what leads life, it is the director and leader of life, then this mind, the citta, must be brought under control. It must be mastered as well. The citta, or in Thai, Jit in Thai, citta in Pali, is a very subtle, very fine, and detailed thing. And so it is very, very difficult to study. And for this reason, very few people bother to study it and are completely ignorant of the way it works. But this doesn't mean that it is impossible to study the citta. All of us are capable of studying the citta and able to learn its secret. So don't be frustrated or depressed or give up on the necessary practice of studying the citta, because the citta has such a primary role in life that we absolutely need to understand the secret of the citta. เราไม่อาจจะรู้จักจิตโดยตรงได้เราไม่อาจจะสัมผัสสิ่งที่เรียกว่าจิตโดยตรงได้แต่เราอาจจะรู้จักจิตได้โดยทางความคิดรสของจิตถ้าเรารู้จักว่ารสเป็นอย่างไรก็รู้จักว่าจิตมันกำลังเป็นอย่างไรในทางวัตถุเช่นเดียวกับที่ว่าในเราไม่อาจจะรู้จักไอ้ตัวสิ่งที่เรียกว่าไฟฟ้า electricity เราไม่อาจจะรู้จักตัวมันแต่เราอาจจะรู้จักอาการที่มันแสดงออกมามันก็เป็นเหตุให้เรารู้ไปถึงไอ้ตัวไฟฟ้าได้มันรู้ได้เพียงเท่านั้นที่รู้จิตอย่างไรตัวจิตอย่างไรจะสัมผัสตัวจิตนั่นเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้แต่สัมผัสอาการของมันคือความคิดต่างๆได้นั้นเดี๋ยวนี้เราก็มีความคิดอยู่ทุกวันคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้เราก็อาจจะสังเกตได้ว่ามันจิตมันจะคิดได้กี่อย่าง
จิตจะคิดได้กี่อย่างกี่ระดับกี่ชั้นก็จะพอเนี่ยขอให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าจิตในลักษณะอย่างนี้กันก่อน Now the thing about the citta is that we can't really know it directly. It's impossible to directly know the citta, but we can know the citta indirectly through the things we call thoughts. So the way we study the citta is by studying the thoughts. The thoughts are the conditions or the symptoms of the mind, of the heart. So when we say thoughts, we would also include things like emotions and other things. The way to point out this important truth is that take the example of electricity. You can't really see electricity itself. So what we know are the symptoms of electricity: current, voltage, and all those other things, power, and the various attributes or symptoms of electricity. But we are unable to know the electricity itself. And so it's the same with the citta. We can't directly experience it, but we can experience the thoughts. So during the day, how many different kinds of thoughts are arising? Many different kinds. And so we can study those thoughts. And by studying these thoughts, we can come to know the citta through those thoughts, through those symptoms of the mind heart. ดังนั้นเราก็ตั้งต้นศึกษาจิตโดยคอยสังเกตดูว่ามันมีความคิดอย่างไรมันมีความคิดผิดถูกอย่างไรในความคิดนั้นมีกิเลสหรือไม่มีกิเลสแล้วมันคิดไปทางถูกทางผิดทางดีทางชั่วจนเรารู้จักจิตโดยความคิดของจิตทุกรูปแบบที่มันจะคิดได้นี่เรารู้ความจริงข้อนี้ไว้สักทีหนึ่งก่อนว่าธรรมชาติเนเจอร์ของจิตเป็นอย่างนี้ ทีนี้โดยเหตุที่เราฝึกมาทางฝึกกายแล้วก็ฝึกเวทนา conditioner of the mind เราจึงสามารถบังคับจิตที่เราก็ว่าสามารถบังคับจิตให้จิตคิดในที่ควรคิดหรือว่าจะบังคับเฉยๆให้พอใจให้รู้สึกพอใจก็ได้หรือถ้าเราอยากจะคิดอย่างไม่พอใจก็ได้หรือว่าเราจะทำจิตให้นิ่งให้สงบให้คอนเซนเทรตให้คืนเรียบๆอันนี้ก็ได้คือเราบังคับได้หรือว่าเราจะบังคับจิตให้ปล่อยสิ่งที่จิตหลงรักหลงเกลียด attach อยู่ออกไปอย่างนี้ก็ได้เนี่ยบทเรียนเกี่ยวกับจิตเป็นอย่างนี้ที่เราจะต้องฝึกในหมวดที่3ของอานาปานสติภาวนารู้จักจิตทุกชนิดสามารถบังคับจิตไปในทางพอใจและบังคับจิตหยุดบังคับจิตปล่อยสิ่งที่จิต attach หรือปล่อยสิ่งที่ attach จิตก็ตามให้มันออกไปได้อย่างนี้ก็เรียกว่าเก่ง well versed ในเรื่องของจิตเป็นบทเรียนที่3ของอานาปานสติ So now, in order to know the secrets of the citta, remember that in step 2, we came to understand, or we got control over the vedana, that which is the conditioner of the citta. And so now in step 3, in getting control over the vedana, we learned how to master or control the mind. And so now there is control over the mind. The mind can be made to think in any kinds of different ways.
The mind can think in this way or that way, whichever way it wants. So in order to study this, we can make the mind be satisfied or dissatisfied. The mind can be in a state of liking or disliking. The mind can experience different kinds of happiness and joy. It can be made to be glad. It can also be made to be unhappy if we decide to do so. Then the mind can be concentrated. It can be concentrated in different ways on different things on different levels. And then finally, the mind can be liberated. There are many things which the mind attaches to. We can make the mind let go of those things. And there are things which attach to the mind. And we can liberate the mind from those things. So in studying the secret of the mind, this ability to control the mind is used to study the citta in these different ways. ทีนี้เราก็มาถึงขั้นที่สี่หรือหมวดที่สี่เกี่ยวกับธรรมะก็อย่างที่กล่าวมาแล้วธรรมะคือธรรมชาติในทุกความหมายเดี๋ยวนี้เราเอาตัวความจริงของสิ่งเหล่านั้น truth ultimate truth ของสิ่งเหล่านั้นเพื่อมาศึกษาเรียกว่าศึกษาธรรมะเป็น truth หรือเป็น fact ที่เป็นความลับอย่างยิ่งของธรรมชาติเพื่อเราจะรู้และเราจะสามารถดำเนินชีวิตที่ดีที่สุดนั่นเราจงรู้ว่าเราตั้งใจจะศึกษาความลับของtruthที่ควบคุมชีวิตเป็นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาสุญญตาสัทธตาเป็นต้นรู้เรื่องไม่เที่ยงรู้เรื่องเป็นไปทุกข์รู้เรื่องไม่ใช่ตนรู้เรื่องว่างจากตนรู้เรื่องเช่นนั่นเองของสิ่งทั้งปวงนี่เป็น ultimate truth เราจะต้องมองให้เห็นสิ่งเหล่านี้เพื่อว่าจิตจะไม่เดินผิดทางอีกต่อไป So after learning the secrets of the body, the feelings, and the mind, when these first three parts of the practice have been fulfilled, then we come to part 4 or step 4, which is to learn the secret of truth, to learn the most supreme secret of life or of nature, which is the ultimate truth of all reality. And so what the secrets that we have already learned, we take these secrets up and use them to study the supreme secret of all nature and all life. And so by looking at these various things, we uncover the various facts of life. We study these things until we see these ultimate truths, such as the ultimate truth, the truths of anicca, dukkha, anatta, sunyata, and tathata. Anicca, or impermanence, the truth that all things are in, that all conditioned things are in a state of impermanence and flux. Dukkha, the fact that all conditioned things can be the cause of dukkha. All these impermanent things are unsatisfactory. The truth of anatta, that all things whatsoever are not self, are not soul. That in none of these things is there a soul or a self. Sunyata,
that everything is void. Everything is void. And here we mean void of an I, of a me, of mine, of self. This is voidness. And then lastly, the highest, most profound truth, tathata, suchness. Everything is just this, just thus, only thus. So in the fourth part of the practice, the ultimate truths of everything are studied. And in this way, when the mind understands these truths of all reality, then the mind will not make any more errors. It will keep itself on the path of correctness, so that no mistakes are made and that no more dukkha is caused. So this is the secret of the fourth part of the practice. This is the final secret. มันอาจจะเป็นการหน้าหัวหน้าขบขันสำหรับท่านทั้งหลายก็ได้ว่าไอ้สัจจะหรือtruthทั้งหลายเป็นลำดับมาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสุญญตาแล้วก็มันมาจบลงที่สูงสุดว่าตถาตาซึ่งแปลว่าเช่นนั่นเองในภาษาไทยเช่นนั่นเองซึ่งคงจะแปลเป็นภาษาอังกฤษยากสักหน่อยเช่นนั่นเอง as such only this only such this เนี่ยหน้าหัวเราะ ความจริงมาจบลงที่คำสามัญธรรมดาที่สุดว่าทุกอย่างเช่นนั่นเองไม่ได้กาดมันว่าดีว่าชั่วว่าผิดว่าถูกว่าได้ว่าเสียว่าแพ้ว่าชนะว่าบุญว่าบาปว่าสุขว่าทุกข์ไม่มี positive และ negative ถ้าเห็นเช่นนั่นเองธรรมะสูงสุดมาสูงสุดอยู่ที่นี่เช่นนั่นเองอยู่เหนือความหมายของ positive และ negative ทุกชนิดเหนือความหมายของ optimism pessimism ทุกชนิดนี่จบ สัจจะที่จะต้องรู้ในขั้นที่สี่คือความลับของธรรมชาติที่บอกว่าทุกอย่างเป็นเช่นนั่นเอง It may make you laugh. It may be a bit amusing that this highest truth of all, that the ultimate truth of everything whatsoever, of the entire universe and everything in the universe, that this highest truth comes down to nothing but suchness, to tathata. In Thai they say chen nan eng, which is something that people say to a small child when its toy breaks. Oh, chen nan eng, don't worry about it, it's only that, that's the way things are. This is what it means, tathata. It's just this. It's only this. It's thus. And nothing different. It's not in any other way. It's just this. This is the ultimate, most profound truth of everything. This is where it all ends up, in this truth. That everything is thusness, or suchness, this way. It's not good, and it's not bad. It's not positive or negative. It's not a gain or a loss, not winning or losing. This isn't an advantage or a disadvantage. It's just tathata, the state of being thus, the state of being just like this, free of positive and negative, sin and merit, virtue and demerit, and all these things. So this is the kind of amusing end. This is the ultimate truth of tathata that needs to be seen to fully realize this ultimate secret of all nature. เมื่อเห็นธรรมะเหล่านี้เพียงพอแล้วในขั้นที่ในเห็นขั้นแรกทีนี้ก็จะเห็นว่าจิตเริ่มคลายออกคลายความยึดมั่นถือมั่น
คือ attachment จะละลายออกจะรู้สึกจนกระทั่งมาถึงขั้นที่ว่า extinction ของ attachment นี่ขั้นสุดท้ายที่เสียโอ้เดี๋ยวนี้ฟรีไม่มีข้อผูกพันอะไรที่จะต้องเป็นความทุกข์แต่ว่าหลักธรรมะเขาใช้คำว่า throwing back ก่อนนี้เราเป็นขโมยเรานี่เป็นขโมยไปเอาของธรรมชาติมาเป็นของเราเป็นตัวเราเป็นของเราก็โง่เราก็มีความทุกข์เดี๋ยวนี้เราฉลาดแล้วเราสลัดออกได้แล้วเราก็คืนธรรมชาติคืนให้แก่ธรรมชาติเราไม่เป็นขโมยอีกต่อไปขั้นสุดท้ายจบอย่างน่าหัวเราะอย่างนี้จบอย่างที่ว่าเราไม่เป็นขโมยอีกต่อไป free from attachment of any aspect ขั้นสุดท้ายของการเจริญอานาปานสติจบลงอย่างนี้เรียกว่าหมวดธรรมะรู้สัจจะของทุกสิ่งว่ายึดถือไม่ได้แล้วก็ไม่ยึดถือก็หลุดไปหมดจบเรื่องจบ Now in this fourth part of the practice it has within it 4 steps. The first step is to see the truth of all things, impermanence, unsatisfactoriness, not self, voidness, and then da. As we begin to see the thusness of everything, the da, as we begin to realize da, then attachment to things begins to break up. This habitual tendency to attach to things begins to dissolve as we begin to realize da. And as attachment begins to break up and fade away, then attachment ends. There is the ending or cessation of attachment. Once attachment has ceased and ended, then the mind is free. So this practice ends in the mind realizing that it's free. However, when the Buddha talked about this, he used the word that we can translate as throwing back. The Buddha said, at the end we throw everything back. The meaning of this is that we are all thieves. We have been thieves for all our life. We've spent our whole life stealing things from nature. We take this and we claim it to be mine, my body, my mind, my thoughts, my this, my that. We've been stealing things from nature all along. But at this step, the last step of this practice is to realize, oh, it's nature's, it's not mine. And then we start to throw everything back to nature, having realized that it doesn't belong to us. And so this is where the practice ends. First, the mind penetrates to the ultimate truth of da. In realizing this truth, then there is the fading away of attachment to things. You can't attach to something when you see that it's only da. Then there's nothing to attach to. As attachment fades away and dissolves, then there is the cessation of attachment. And then the throwing away, the throwing back of the object of attachment. And the mind is free. This is the fourth part of the practice, to realize this deepest and most ultimate truth, or secret of nature, the secret of Dhamma. ถ้าเราจะเรียกสิ่งนี้ก็ดูเหมือนจะเรียกตรงกันทุกศาสนาทุกศาสนาก็จะมุ่งหมายความหลุดพ้นหรือ emancipation อย่างนี้แต่ว่าเรามีความหมายอย่างนี้พวกอื่นอาจจะมีความหมายอย่างอื่นสำหรับ emancipation ในพุทธศาสนา emancipation ก็คือ free จาก attachment ทุกอย่างเราก็ได้มีชีวิตอยู่เหนือโลกแม้ว่าตัวเราจะอยู่ในโลก
แต่จิตของเราจะอยู่เหนือโลกเราเลยหมดปัญหานี่เรียกว่าเราพัฒนาชีวิตถึงที่สุดแล้วโดยวิธีปฏิบัติ4ประการรายละเอียดยังมีอีกมากเราต้องพูดกันวันหลังวันนี้เรารู้จักเอาไลน์หรือรู้จักแบ็คกราวด์อะไรก็มันให้เพียงพอคงจะง่ายสำหรับจะปฏิบัติทีละขั้นต่อไปในวันหลังขอยุติการบรรยาย All religions end in the same thing. We call this emancipation. So this practice we've been talking about of anapanasati ends in emancipation. And to this word emancipation, we give it the meaning that I have just described. This ending of attachment and throwing everything back to nature. This is our meaning of emancipation. Other religions may give some other meaning to the word emancipation. That's up to them. But we understand it as we've just described. So the practice of anapanasati is a systematic process, a natural series of steps that leads to emancipation. Today we've talked about it in a general way. We've given a general outline of what happens in the practice so that you will have an overview of where this practice goes. This practice leads to emancipation, and we've tried to show that to you today. In the following talks, we will supply the details of how to practice mindfulness of breathing in order to emancipate life. So for today, we will end at this point, and later we will continue with the details of the practice. Thank you for coming. ปิดประชุม So now the meeting is closed.